Cotacachi urku kuchupi shuk pampa tiyashka nin. Chay pampapi shinallatak shuk hatun allpayukmi tiyak karka nin. Chay hatun allpayukka tukuy wiwakuna, llamakunatami charirka, ñuñuyuk warmi wakrakunata, kuchikunata, llamakunata, tukuy wiwakunata hatun allpayukpak mutsurishkatami charirka nin. Hatun allpayuk wasi kuchupi kinlla tiyarka nin. Wakrakupa kinlla. Wakra kinlla chawpipika shuk uchilla rumiku rikurikuk tiyarka. Yanka uchilla rumi hawallaku karka. Kipa punchakunapika chay rumikuka ashtaka, ashtakumi ashtawan wiñashpa katirka. Kipa punchapikarin ashtawan hatun kashkarka nin. Chaymanta hatun allpayukka allashpa anchuchinakapak munarka, shinapash manallatak usharkachu nin. Chay rumitaka mana llukshichinata ushashpa sakikpi rumika kati punchakunapika ashtawan chawpi kinllashka wiñashpa tukushpami pakarirka. Hatun allpayukka kinllapi rumishina wiñakukpika manchay manchaymi kawsarka nin. Chayshuk tutapikarin ashtawan kinlla huntami wiñashpa pakarirka nin. Ña wakrakunatapash mana kinchapi charinata usharkachu. Hatun allpayukka shinata rikushpaka shuk kinllamanmi anchurka. Wiwakunatapash kinllatapash llukshichishpa, wasitapash paskashpa. Chay rumika wiñakuktalla sakishpami anchurirka. Kunan puncha chay rumika Yana Urku shutimi.